Apu lakhi ye ati anli aghi keu likhi no apu ipi kulu chemoe. Ikemu apu lakhi ipi kulu akeu ye, alaghi jeli lono kükümgha eno amo kho pepu no, aküzü khi shi xü akemi je kulu chekeu ke. Ninguno aputsala shi akeu, shikekümtsü apunoqo no shipimi chekeu mamu shimasa keu tsaqo chulu acheni, eno chulu ighivai. Tighenguno isinani ye tipaqo lo ilo moveno, aküghülau eno ado akichiu lono kümsü kutoju moveno, xü achekeu tsa amqo hami piluveno tave kepu shinie. Ike, atughushi apu ipilu akeu ye anipu luve kemi vilo pilu cheni. Tihu toi apu maqo atughiu ye, panipu sasü xü kipivi küxü xülulu kemi shimasa keu no, shimasa keu ninguno ithulu ani. Atughu Peter akhedo 3 ajo 7, Ephesian mesa akhedo 5 ajo 25 lono 37. Apu ipi akeu pana kutoi kutoi kaptsa pu khanamu, nono kughou no onipu lupu vecho nono ye apu ipi ani ono, nono onipu sasü xü pini vengeno. Ashou ye kiu kiu te alo ipi anamu onipu nono ye apu lo kisa ipi nage. Tighenguno apu alo keu mgha keu shini aye. Eno nono kükümgha papu lakhi shini aye onipu sasü xü thi xü pivi keu küxü xülu masa keu akhoto shi. Akiniu shi, apu ipi kulu chekeu ye ati anu akemi vilo kulu cheni. Tighenguno apu lakhi makho ye pa ati anliqo ghenguno kuchou küxü xü no kükümgha la heshe tsülu kemi papu shilu masa ani. Ahole 13:22, Ephesian mi 6:4, Bothubo Yesü akhedo 18 ajo 9. Apu lakhi no pa ye ati anu aghilu keu vecheo no pa ye apu ke ipi keu taghi alau shi ithilu pecheni. Tighenguno apu tipau ye kümgha keu, alo keu, eno kuchou ipini aye, apu tipau no apu makho pepu lono pa ati anu kütsü shika qophe puthulu keu, eno aküpülü vecheo no Alhou laghi la saghilu keu vecheo no apu tipau ye kükümgha eno alo keu papu ipi pilu cheni. Tighenguno apunoqo ghi tishilu masa keu kaptsa lu masa ani. Tsala nono ati anli kaha ghi pinamu, aküpülü lono Paul no toi, aküpülü ti anli saphe puthulu kemi shilu masa ani. Tiye ovecheo no Alhou mtha kemi pesü xakulu laghi lo saghilu keu eno aküpülü lono panongu apu shi, aküpülü laghi lo qophe puthulu keu papu lakhi shilu masa ani. Atsüghu Corinthian mi akhedo 4 ajo 17, atsüghu Timothy akhedo 1 ajo 2. Apu lakhi no ashilo chukepu, mamu kikimiye kupukuno shi akibolomi lo kughuno tsü aghiluvi. Ikemu aküpülü laghi lono akibolomi saphe puthu mlave aye, pa kibo tipau ye inhemoi vecheni, eno pa kijuvile lukepu kaha vecheni. Ahole 14 ajo 26, Leshe 128 ajo 1 lono 6, Ahole 23 ajo 22 lono 24, ninguno apu lakhi no kiu kiu toi ashi lo kütsü kighithi ka kini lono akibo tuchomjo heja pinamu. Aküpülü eno Alhou sükümsa lono pa kibo saphe puthu move aye. Pa nipu ye alo ino mlave cheni. Pa tipanuli ye alo ino mlave cheni. Pa tipanuli ye pa kijuvile tsü mlave cheni. Pa nipu panuli ye pa ki kichekho lo alo kughuno shighi khano. Pa ki hulu ghi, pa shikimthi khi shighi khulu keu shi mlave cheni. Tighenguno apunoqo no akhoto shi ithi masa keu ye aküpülü vecheo no akibo qophe puthu saphe puthu eno khikutolu masa keu akhoto shi ani. Apu lakhi no shimasa kepu pau bemakho ye hipado ipi luni keu ye, hipado ke ipi piluni keu ye kushokütsü. Kiu ghengu pa ye alaghi kümtsü lo pa aveu pu shive cheni. Tihu toi apu lakhi no hipado no ikümla pu ipi no ngove aye akibo lo khükütsü ve cheni eno khükütsü keu au ve cheni. Apu lakhi ye atachu lono iku aki kheu kutolo mla itha jukütsü eno süsüghi no akibo lo kughuno tsü masa keu shi acheni. Tighenguno anipu eno anliqo kümtsü no apu ye piphemunamu kiu toi aghimeshi akibo khepe acheni keno kümsü juno apu kihu sümsa eno ikhilu akepoi. Ashekha shighi. Apu lakhi no shimasa keu ye piveke toi. Ado kutomo lono chulu ighiva, ikemu tipaqo tsa kikhi lono xulu cheni keu mokena mthai. Tighenguno isina niye kümtsü pelono ghi mütsümishei shi vethalu peni shi, eno pini shi akeu ye agholo kütau lono, apu lakhi no kishi lono pa kibo ye alokivi shi eno alokughuno lono saphe püthulu masa keno tipau tsa pini shi ani. Ike atughiu no Apu lakhi ye, pano pani pulungelo kishi li kimiye eno li lau tusho khichekeno, tishi kuchou no khilua ye, akibo lo alo kivi ani pütsae. Tihu toi, ani pughi nono ilimi shi achekelo, pa kiu toi kimiye eno gihu chekeno, ti toi okimi gihu eno ikhilua ye okimiye alo anani pütsake. Atughu Peter akhedo 3 ajo 1 lono 6. Kiu kiu toi kiu kini biale aghi namu, hi atughu pepini via ye akibo ye kije save chene. Kughou no akibo lo kiu kiu toi kiu khakha namu, akimi ngo ani pukumo dolo kiye save ngino, kiu kiu toi aghi namu akhe na akibo tipau ye kükhive nani eno akimi na loku thulono ani puju alo ino kiu kha, agha kiu kha ke pa ye no ghiza nani. Ani puno akimi gihu sümsa kiu ikhilu kiu kha ke akimi na pa agha khimo kiu pe phanani ishikela akibo ye kiu kiu toi namu agha kiu alo ino kiu kha vecheni. Tighenguno, akimi pela alo peni shagha ye ani puno qoghi kiu toi pükapütsa ani pu eno akimi eno pa gihu ikhilu amasa keno tipau ikhilu masa kiu ninguno ithulu ani. No, kila vekemtsa, tava chu e veke toi pütüta ghoshi, aghuno shi khau vekelo no, ani pughi akimi gihu ikhilu kiu yemtha, akimi ghi ani pukizi lo sütsa shi pükapütsa no, mamüzü mlai thaba alo inkiu shingezi la khulono, pagho pagho shi khau vekelo no, apughi pamo kho tipau kümsümo khove ani, ani pughi pamo kho kümsümo khove ani bu, akibo tipau ye kuno kena mtha bu kati, timi kizi la ye alo aghi namu alo ye kiye sa kiu kibo shi khau vecheni. Tighenguno akimi ani pukumo no, okono kulu kile shipu kuhu kuo shingelo, kiu toi gihu kile, kimiye kile, ikhilu kile, asho kheshi kile bu, noghi kiptimi shipu pükapütsa, oni pukizi la akishelu ghi, sütsa shipu oni pupelo akimiye pene pükapütsa keno. Titoi, tsala kipe tsüküxü lo tishi kha ye, okibo ye alo nani pütsa ke pi, apuno qo lo hipulu ani. Akiniu shighi, apu lakhi ye pano itimi shi achekelo, kishi pa pupelo no ghi, xü aghi peni shi eno shisü peni shi chekeno, pükapütsa pano pa pupelo shisü peni shi chekeu toi, pa ti pani liqo ghenguno, akivi shi tsa ye, pa ye apu makho tipau shi pulai. Ati anli lau, aküpülü vecheo, asho aghungu laghi kümtsü lono saphe püthü pivi lupu, sasü xü kipivi khükhü luki vecheo no, no ye apu alo kiu ye pikulu nani. Ipu, tipau ye, nono ati anli aküpülü laghi lono, asho aghungu laghi lono, akivi shi khophe püthü va ye, tipau no ojo aje shisüpu, ghulo lakhi lo ye, taghi no ye, aje hauve mo kiu, tiqheli lo pekime pe ithalu kiu papu je lakhi shilunani ke. Tighenguno, oti anli kughücho kugla iki püzü naghi no ye, olo kümsa kiju, oti anli shou khono, oti anli khilo khilpenge nung lau pulani. Akuthu shighi, pighi veke toi, akini aka, mamu akighi thalo kütsü jeli na kiu kiu phapi shi aghi namu, nono alu sükümsa kaha no, ashilono ina pügha kha gha ye, nono ithulu kepu ki kihu khemu o shimo venani, eno itaghi o kükümgha tipau vezü venani. Tighenguno apuno qo pelo nighi, oküxü eno okibo sasü alu sümsa keu alu iti keu küxü lono. No kibo ye kümgha keu, no kibo ye alo ino lu keu, no kibo ye alo kivi shilu keu kibo shilu penge atsebo pesü pilu ani.